Abel hato'o lamentasaun ne'e bainhira simu vizita husi Sekretáriu Estadu Kooperativa Elizário Ferreira iha suku Guisu, postu administrativu Maubara, munisípiu Likisá, kuarta semana ne'e. Abel hateten presu sentavus 30 ne'e halo kooperativa sente lakon. Tanba ne'e Abel husu ba governu atu fasilita kooperativa hodi bele asesu ba merkadu. 0,30. Di'ak mós sei hasoru fali obstákulu boot ba sira tanba i la atinje ho sira-nia uma-kain ida maka ema barak liu. Ezemplu, ema 10, ou 10 resin. Liuliu ba sira ne'ebé oan sira ne'ebé estudante. Kuandu tempu sira mai servisu hotu maka ó-nia presu ida 0,30, entaun se koleta to'o tonelada ida, hetan 300 resin, entaun sira fahe ba eskola, fahe ba inan-aman sira atu halo tratamentu ba uma-kain ne'e, ladún sufisiente. Ne'e maka sira, ohin sira hato'o katak hakarak ba oin, la promete, mas ba oin ne'e tenke aumenta tan nia folin. La to'o hanesan oin dehan 55 sen, mas ba 40 sen mós bele. Para bele taka buat balu husi sira-nia moris uma-kain nian. Hatán ba lamentasaun ne'e, Sekretáriu Estadu Kooperativa Elizário Ferreira hateten, governu iha ona planu no polítika atu tulun kooperativa para bele hetan fasilidade ba merkadu nasionál no internasionál hanesan ba nasaun viziñu Indonézia. Sekretaria Estadu halo hela servisu ida hamutuk ho Embaixadór Indonézia atu promove merkadu iha fronteira ba parte rua hotu, nasaun Indonézia ho Timor-Leste. Tanba ne'e sé maka atu fó produtu ba hodi fa'an iha merkadu ne'e, maka área sira hanesan Likisá, Bobonaro, Oekusi i Suai. Inklui distritu sira seluk, maibé sira ne'ebé mak sai hanesan autór prinsipál maka distritu haat ne'e. Tanba ida-ne'e maka ami informasaun ne'e fahe ba sira, atu sira bele preparadu liután. Kuandu merkadu komesa funsiona, produtu lalika ba buka dook, maibé mai de'it husi agrikultór ne'ebé maka besik liu fronteira ne'e. Seidauk bele determina presu ida sertu ba agrikultór sira. Tanba saida? Batar sorghum ne'e la'ós batar ida foun. Timor koñese antes batar ne'e. Maibé la sai hanesan konsumu ida primáriu loroloron. Tanba ida-ne'e maka ninia ema ladún koñese batar sorghum ne'e i konsumu nivel nasionál ne'e seidauk iha. Tanba ida-ne'e ita tenke promove lai, oinsá maka ema atu bele konsumu, ema sente ninia sabór ne'e, i kompara ona ho foos oinsá, kompara ho batar oinsá mak, para atu bele nune'e mak foin determina presu ida. Entaun, ho ida agora daudaun, foin mak ema prodús, até to'o de'it merkadu mós seidauk, entaun tenke iha lai presu ida ne'ebé bolu presu promosaun. Durante ne'e, Kooperativa Mokatil kolleita ona bafo kairala ba etapa dahuluk hamutuk toneladas 25, enkuantu kolleita ba etapa daruak ne'ebé sei iha hela prosesu hamutuk toneladas 17. To'o agora Kooperativa Mokatil iha ona membrus hamutuk 331. Ferdi Soares, GMN.